Hindi nga din irugi mga kasin nga iba sa dati problem of the day nga napadayawan nga may kanbiyag ita nga malem nga intay to pagkapidutan iti adal sigurado kastameten intay to balakadan. Ti problem of the day ni Almira iti probinsya iti Ilocos Norte nga ina pinauluan iti nasingpet abyanan. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam nga Almira. Dear Kasin, sagbay man ngayon nakisalaysay kasin yung ti pakasaritaak nga kahit kung ay buray iti dati nga programam. Tablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di tanemar si studio ken advance happy birthday. Ilingid naklatan itinagan nga Almira. Naawis tirik na kasinyong nga mangibinglay ti pakasaritaak namin iti agdama. Adda iti parikot mi iti asawak nga ni Jeff. Ket ko launa iti agkidaw iti pamalakad yo. Makunak nga may kaduak nga asawa ni Jeff Kasin. Gaputa adda imun una nga asawak idi. Ngemdak sanggasat ta saan nga nagbalay giti relasyon mi iti imo na nga asawa. Ngamin, masikugak pala idi. Narik na akong ti ulpit, ti sigud abyanan ko. Wenno ti naganak iti dating asawa. Ure no masikugak idin kat maselan ti panagsikug ko. Mariknak ti panangidadanas da kanyak, panangirurumenda. Taure no makita da nga marigrigata na kat baon-baonen daklat nga kasladala tagabo da. Ti kasakit launay tirik na kasin yung imbes nga kanunungan nak tay dati nga asawak ngem saan. Ad-adda nga patsyen kan kanunungan na dagiti dadakkel na ngem iti siak nga asawa na ken inati agbalin nga putot na. Ngeminan anusak kasin yung taan nga rod na ikamkama nga klaeng ti makadakes. Intultuloy latta dagiti sigud abyanan ko ti panang maltrato da kanya. Agingga nga napukaw ko ti saklot ko wenno ti agpitpitik iti saklot ko kasin yung naladawen ti amin idita naregreg ti sikug ko gapu metlaeng iti sobrang nga banbanog ko. Wen kasin yung naulpit ti sigud nga nakaikamangak wenno dagiti sigud abyanan ko. Kalpasan nga napukaw ko, tisikog ko, no naregreg tisikog ko, timmaod, tinalaos agurak, iti pamilya tisigod nga nakaikamangak. Uri tisigod nga asawak, talaga kinagurak. Aging nga inaramid ko ti amin, tapno mawaswas ti panagkalay sami, babaen ti tulong ti pamilya, naanal nga rod ti kasarmi, iti sigod nga asawak kasin. Karingkedeng ko idi nga no dumteng tuman ti baro nga ayat kanyak siguraduek nga saan kunto nga mapadasan manen ti napadasak idi. Siguraduek nga agbalinto nga nasayaat ti agbalin nga biyanan ko wenno ti pakaikamangak a pamilya. Adumot dagiti nagarem kanyak angem kalpasan nga mayam amudak kadagiti naganak kadakwada, makilatis kumot ket, mariknak met, no nalagan no nadagsin tiriknak kadagiti naganak kadakwada, ket no mariknak nga madi, no nadagsin tiriknak kadakwada, saan kun nga ipatuloy ti relasyon mi kasin yung, ore no adda mariknak nga ayat iti lalaki, no saan kung tumetlang agbalin nga katunusan tinaganak ken kuana saan laangen ure jak makaasawan ko na natroma ak ngaminen iti sigud nga nakaikamanga ngem jak ninamnama kasinyong nga dumteng iti biyag ko ni Jeff nga naanos nga nagarem kanya ket idi tanyam amuna kon iti mother na gaputa ulila iso na iti ama nilaeng mama na wano mother na ti
Inyam amo na kanyak. Dagos nga limag antiriknak. Bueno, dagos nga nalag antiriknak ken kuana. Iso nga adda nga inayat ko ni Jeff kasi nang runa idita ijaya nan ti panagkalay sami. Ket kuna na kanyak. Saan ka nga madanagan, babe? Ape ko mga madanagan nak, babe. Amog met ket ti naglabas mo. Tana istorya mo't kanyakon. Ang imparag ko na. Saan to nga mapasamak manen, tinapasamak king kay ti kalabes. Wano iti naglabas mo. Sa bagay, nalagaan mo tiriknak kininanang mo. Uwin nga rod, ididamok ngayam amuking kaninanang. Aklunek nga, madanagan na kidi, tadyak amon no ko kasano ti panang tratar ni nanang king ka. Kat nasayaat mo ti nanang mo kanyak idi. Uwin nga rod, babe. Orek lang na bang aran idi ta? Nakais-isim ni nanang king ka. Ken kasla inaklon na kaadagos nga agbalin nga manugang na. Ah, anya tikait mo sawon? Tikait ko sawon? No okay kini ni nanang ko. Nga agbalin nga manugang na ka. Ti kurang na laeng nga roden kat ti panangijayak ti panagkalay sata. Ha? Ni aapi nga nagparintumeng kay ti sangwanak. Jeff. Anya, anya ti takakautam iti bulsam. Detoy? Sing-sing. Kasimbolo ti panagayat ko king ka. Ket no ikan nakitigundaway ko, Almira. Kaya't ko nga, iparit na dahito nga panagayat king ka, itiag na nayon. Ket tamno mapasamag dahita. Umanugot ka kumanga ikalaysa ka. Kinagbalin ka paset ti biyag ko, itiag na nayon. Aging ga iti tungpal tanem. Jeff, will you marry me, Almira? Orino nalidem ti naglabas ko. Kaya't naglatang ikalaysa. Ha? Nga dasigod nga asawa. Nga nagsikugak. Angim na regreg ti sikog ko. Saan nga napatig kanyak ti naglabas mo? Agyaman nakpikid di. Ano saan nga naulpit day di nakaikamangam? Saan ko mga agsabat ti talanta? Saan ta ko mga gayan ayat ita? Jeff, di mo lamon no kasanot kinaragsak ko. Tunggal balikas nga, isawang dagita bibig mo. Agragrag o ti puso. No kasta, yes, I will marry you, Jeff. Agyaman ak, Almira. Agyaman ak launay. Nagkalaysa kami nga rod kay ni Jeff Casin yung nagtulagan mi nga agden na kami iti family house da. Nga kaden nami ni biyanan ko nga babae. Weno ni nanang na. Nga natalged tiriknak ngamin talaga nga na nalagaan tiriknak kini nanang. Tika nga katugangak nga babae. Mariknak ti panangasikaso na kanyak, panangaklon na kanyak, ken panangibilang na kanyak, kasaalay nga kas manugang, no di kat impariknana ti panangibilang na kanyak, akas paset wenno kaming ti pamilyada. Kasla ibilang nakpayen nga bukod na nga anak. Kasi nga talaga ni nanang. Saan kumatkid di nga mababalaw ni nanang, babe? Taapay mat. Ngamin, talo kami nga agkakabsat, ng pasig kami nga lalaki. Siguro agad.
Iliwan mo't ni nanang maadan iti anak nga babae. Ket gaputa siya ti imo na nga nagasawa kada kami, iso nga talaga nga i ited na amin nga panagayat king ka kas anak na nga babae. Iso nga awan ti pagdanagam dito eh. Wen nga ron. Saan to nga mapasamak king ka dati napadasam iti sigod nga asawam. Sapay ko ma, Jeff. Kabutbuteng ko launay nga mapasamak man ti kasyayen. Ngamin, oh, nagsangit ka manen. Malagip ko lang amin da iti sikog ko. Dakkel siguro itan. Ah, saan kan nga malida? Saan kan nga malidayan? Sana bale. Agaramid tati. Bunga ti ayan-ayat ta. Tapna da sukat day di sikog mo. Siguro, saan nga naikaringa para king ka day di sikog mo. Saan pa'y siguro nga iso ti impain ni Apo Diyos nga agbalin nga anak mo. Nguningim nagsakit day di napasama. Nga awan met ti amo ti ubing, awan met ti basol ti adday ti sikog kuno ape nga day ramraman. Iti kinaulpit day di nakaikamangak. Oh, saan mo nga lagi pinday jay, babe? At adala nga ma-stress ka ken malidayang ka, no lagi pempela tinaglabas. Ti panunutem itan, ket ti agdama. Agasawa ta itan. Ket gundaway ta ti amin nga oras. At da amin ka data ti gundaway na, nga agaramid iti anak. Agyaman nak, Jeff, kaputa na kasi sayat ka. Kasta mo tin iti pamilya nang runa kininanang. Wen, siguradong maragsakan mo tinanang no. Makaaramid tan iti apu ko na. Nga, kadi, kawa na. Isunto ti agbalin nga first apu ko na. Iso nga, maragsakan to lakit din ni nanang. Babe. Nakaturog yan ni nanang. Aya, kadi kakabsat mo. Pabayam di gijay. Dati may paspasada talaga ti rabii. Parbangon, mo nasapan bigat to nga sumangpeten. Dati may nga ron. Ada pala kadigiti barkada na. Kasi awan trabaho da kabigatan na. Agkikita da kadigiti barkada na. Kinurin na dada. Adada mo iti babanukwa. Te isumot ti silid da. Datamad diti nga to. Uy, nangim, di talang bangir a kwarto ket iso ti kwarto ni nanang. Nung naturog ni nanang saan nga makaputan. Nga ta? Uwa na. Amamok unay ni nanang. Nanang ko nga ron. Kinuray man si ririing. Kayat na pa mangig na ti asog ken aring ta. Anya? Siga, madimot ama ba ina? Apil niya pagbainam ka tagasawa tamatan. Kaya tasawa numangig na, maragsakan at siyempre, amo na nga agar-aramid ta iti apu ko na. Ilaadda ka mo. Tegpeso, naturugan mo na sampay. Naturugan. Isang umay ka. Apay, makikiag dita. Adagayam kikim dita. Sikat mo. Manu ka man lang amin nga maarakop iti. Manu ka lang nga maaprusan. Ang imit nga agasawatan. Siguro matkat
Maamuak itan ti amin nga kilitim, wenno amin nga kikim. Anya ti kahit mo sa dito ka ay, adda ka di kikim dito. Ay, sika, ay, sika nga talaga. Ah, ipatpatig ka unay-unay, Almira. Ipatpatig kamit unay-unay, Jeff. Oh, rugyan tanga roden ti agarami diti baby. Hmm? Sige. Ah, mm, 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 mm. Oh, oh, oh. Jeff. Oh, Almira. Oh, oh. Ikatekon ti pagananay mo. Kahit ko nga maagkanti. Kahit ko maagkanti. Di si bubukal na bagim. Ah, si bubukal nga talaga. Katuwa na. Ay na, ure man pagkididapam mo, agkak. Tingarot pagruwaran ti rugit ko. Di palubos mo agad eh. Anya, awan mo tidakas na. Tilada ka. Han, kunaklaan. Siyempre, agkak. Dagiti amok nga. Pakarik na am iti na idumdo mga ragsak. Kas kuma dito eh. Tingad mo. Kas tamat din dito barukong mo. Oh, Jeff. Jeff. Oh. Kang runaan na launay. Ito'y nagbaitan na giti lupom. Oh. Iso nga ikay kayang mo. Dito ito. Ti pagserkan na ti bini na maimulay ti kaunggam. Dito ito, met. Ti pagruwaran na. Ti agbalin nga buo nga dahita nga. Dahita nga maimula bini. Siguraduek. Anyaman ti mapaspasamak. Siguraduek nga rumuarto dahita nga bunga. Si bibiyag nga bunga. Saan kat nga stay sigod nga napasamaking ka. Jeff, saan mo nga ipalagi, please? Pakawanan na. Siguraduek. Nga no, agtubo man ti imulak na biniidi ti kaunggam. Si bibiyag to nga rumuar. Ti bunga na. Sapay ko ma. Sapay ko ma, Jeff. Sakbay nga mulaak. Sakbay nga. Sakbay nga. Itukit ko dito nga bini. Bay anak pala nga. Mga rado. Dahil yung mga pangimulaak. Jeff. Kadapaman nga maimulak to dito nga bini. Taripatwek to. Babaen iti karayon to nga panang sibsibug ko. Ken panang abono. Tapno na lang to. Nalang to. Ti panagtubo. Ken panagdakkel na. Kastamatan. Ti panagbunga na.
Tunggal adang daway ko. Sibugak to nga sibugan. Oh, Jeff. Daytan. Nalok na yung ti daga nga pangimulak dito nga bini. Imulak nga ro din ti bini. Sige. Ah, ah, Jeff. Almira. Nakasagana ka ka din. Kasapi ko mataagbungan to daytang imulam. Sabi ko nalakit di sibugak na kanayon. Sigurado. Agbungang agbunga. Iso nga. Babe. Almira. Jeff. Ipatpatid ka unay-unay. Kat sabi ko matagbunga dahito nga. Dahito nga aramidin ta. Agbunga ko dahito biniing imulaking ka. Sabi ko Jeff! Almira! Jeff! Tunggal adagundaway mi kani Jeff kasinyong keta agpapas kami tiragsak. Saan laeng tapno makapagpapas kami tiragsak no di ket tapno no sigurado nga adda maimulang when adda agtubo kadagiti bini nga maimulmula kanya. Ket kaasi ni Apo Dios kalpasan laeng ti sumagmamano a bulan. Nay, agdul-dul o kamot anak ko. Uwan nga rodanan. Apay, anya ka diti marikrik nam. Maululawak nga rodanan. Anya? Ay, sapay awan ni Jeff na napan nagtrabaho. Uwan nga rodanan. Ang okay aklang nanan. Ay na, Diyos ko. Kaapi nakapuspos siya upay tila nga manak ko. Nang nagpa-check up ka din. Saan pa inang adda-atap ko nga no apay nga agdul-dul uak nang. Anya ti atap mo anak ka. Adda ka di sakit mo. Awan na nang. Kaapi nga nagdul-dul uak kada kapuspos siya tila ngam. Kan anya day tanga atap mo ko nam. 2 bulan nga minang nga jak dinatnan nanang. Anya? 2 bulanan ko nam nga saan ka nga nagregla. Masikog ka nga roden anak ka. Uwan sa nanang. Ay, nasaya at ano kasta? Ay, nagbunga mo laang di. Ayan yung iti anak ko. Ay, adan to apo ko kaun. Karuba! Adan to apo ko kaun. Napanamot impadpadamag ang jipay sigurado. Angin, napigsa ti kutub ko. Agdadagse na klakit din. Kalpasan na. Kamaudyanan na. Pinatgan madla ni Apo Diyos ti araraw mi nga agasawa. Dubilang laing tamasikugat. Agyaman na. Diyos ko. Agyaman na. Anya tan arami manak ko. Ay, Almira, isarding mo dayta. Nang, kaaping aglablaba ka. Ado nga min digiti mo ring min nanang.
Ay, yung uray pa'y aanak ko. Saan nga rumbeng nga si kati aglablaba? Amumad nga kasta ti kasasaan mo. Ha? Ay, siya kon anak ko. Siya kon timang laba ka dagita muring yaw. Uray ta sa anak mo't nga aglaba iti muring ko. Wano igandang kuntaon. Ay, nang, saanan? Kabailak mo't pala ti aglaba. Ay, nasaan na? Saan ka nga mangipapilit, anak ko? Unang nga, talubulan pala ti sikog ko nanang. Kayak pala ang ti aglaba. Ay, uray pa ay. Ay, dimlataan mo Nadagsun nga trabaho ta aglaba. Nang runa kat me. Ag kumukumug ka kada tila adda dita. Oh, diyak kayat nga isagsagmak mo ti agbalin nga apo ko. Siya kun ti aglaba anak ko. Ay, sigurado kay nanang. Wan, ay nanarwama kon nga aglablaba. Sa anak put pa nga bakit. Ala, siya kun ti mangilaba kadigit arwatin niyo. Agyaman ak no kasta nanang. Ala, ing kaaginanan, ing kay taunig te balayin anak ko. Sige nga rod nang ta. Ina ko nagluto iti pangaldawan tayo. Ay, saanan? Sakto latan. Ing kalata aginanan, ing kaagbuyat ti, bibino komporme dita, ing kaagidda. Basta, liklikam ti agtrabaho iti natadagsin anak ko. Itatamasikog ka. Aywanam tabagim, kanta si kugmaw. Nagsayaat kay mo tinanang. Ala. Ay, siyempre apukok, detayan tatyan mo anak ka. Iso nga, kanayon mo laglagi pa yun. No adda iti ka sa pulam, ibagamlaeng kanya. Sige nga rod nanang, agyaman na kada kayo. Kumusta mo tagbalim mo, babe? Nasayaan mo, babe. Sa anak mo ka napanog ta? Anya tikit mo sawan? Ay na ni nanang. O, api ni nanang. Tumabalbalin kat sa anak na pagtrabahuan. Anya? Uri ko malagwalis ta salas. Di ta arubayan. Di na kaya. Anya? Unay mo't ni nanangan. Kaya bagam king kwa na nga, kabailam mo't pelaan. Kasapulam mo ti exercise. Isumot ti kunak. Ang yung madanagan siguro. Ang mga no dakas nga mapasama kiti si Kugko. Sa bagay, jakmat kiti mababalaw ni nanang. Siyempre, first nga apo ko nanto. First apo ko to be. Iso siguro nga, alagaan na ka. Uwin nga ron. Ay na, amom ka di babe. Kanayo na nga makalwa no. Kasta ti pagpakita ni nanang kanya. Jak maning pagarup nga dagaim kasta nga kinasaya at nga biyanan. Oh, agsangit ka manan babe. Appreciate ko lang amin ti kinasaya at ni nanang. Nga kasla nakarkaro pa iti panagayat na kanya kimdi ti susto nga nanang ko. Naamom man nga saan ko unay nakadenden na dahi din nanang ko ta. Nagtabtrabaho siya abroad. Kasi nga talaga ni nanang. Siguro, talaga nga napatig ka king kuana sa umuna-unay kat awan ti anak na nga babae. Tapasig kami nga lalaki. Kan siyempre, si kati umuna nga manugang, kaya nagbalinto nga inati, umuna nga apo ko na. Ay, sa bagay. Iso nga, gundawayam ti kinasayaat ni nanang king ka. Ang ibagam tumit king kuana, na kasapulan mo ti mayat mawatwat ti bagim. Kasapulan namot nga ma-exercise ka. Si kantot mangibagan. Mabainak mangibagan, no ibagak kat ipilit na mo. Ang imaragsakan na klauna ay. Agyaman na, Jeff, babe. Apay? Gabuking kagat na padasat ti panang tinasayaat ka panang taripato kanya iti biyanan. Banagasaan ko na padasat iti. Kunakbet king ka. Saan to nga mapasamak king ka, dahi di napasamak king ka iti naglabas. Sungarot, takal una nga pagyamanak king ka. Agyamanak na nagsabat ti dalan ta.
Ay naing ka ijay unigin ko nakbat anak ko. Dito yak latarwar pe lang nanang ta. Kasapulak mo titipres ko nga angin. Sabagay. Ay nasa anak nga tulungan nga agisalapay ka digiti linabaak. Ay nauri day tilat may tulong ko nanang. Narigatin anak ko. Naitag dumog-dumog ka nga manggaw at ka digital linabaan sa amon to ay na igaw at ka day ta na nga nay. Baka kit lumapandog ka ta andada ka sa mapasamak iti sikugmaw. Alang nga din nanang. Bebe ang kailatan dito yak pa laing takasarsarita kayo. Alawan. Ay gaya malagip ko anak ko. Nang pau-pau itan na kabala ni nanang mo nga dadya abroad. Ay wanang. Ay nasaya at ano kasta. Wanang. Amo na mati ka sa saad ko. Imbagak matkin kwa na nga. Kasapulak mati agsarding iti trabaho. Gaputa masikugat. Kawan nasaya at mo't aninanang mo ta. Tultulungan na kalata o rin ada asawa mo. Wen nga rod nanang. Angim amuyok adinang. Saan ko unang nakadenden na susto nga nanang ko. Ay naistorya nga rod kanyak ni Jeff. Nga nabayag ka no ni Jeff abroad ni nanang mo. Wen nga rod. Ay kat, importante akat. Na ipaay na digati kasapulan yung agkakabsat. Wen mat nanang. Pagyaman namin mat na napagbasa na kami. Angim adapi may isa nga pagturturpusin na. Angim siya. Napagturpos nakmat. Kaasin apo Diyos. Ang aging ga itatulungan na kapay. Masikog ka. Wen nanang. Ay nasaya at ano kasta. Ala, umunig ka nga nga rudin anak ko. Taidasarang kantaon. Ti pangaldawam. Anak tulaang dati dinengdeng. Agigup kanto iti kaldaw. Kasapulam iti kaldo nga igupain. Uwan nanang. Ang kabailak mo't pala yung agluto nanang. Uri agluto lang kumati ubraak. Ay nasaan. Siyak lata amin ng anak ko. Numabalbalin. Saan kan nga agtabtrabaho? Yan ta kay 5 abulan ng tatyan mo. Alang rod nanang. Alakas ta. Kaadun ti mga nanak ka. Nagimas nga talaga ti luto yun nanang. Ay yun basta no si katimangan imasik nga imasin ti luto. Tapno na imas but ti kangkanan deta apukok nga adda iti tiyan mo. Aywan gayam. Dinak dati imbagaking kay dinaude. Nang nga inton maawat mo te pauit ni nanang mao. Pabuludan nakpay laeng kasapulak launay. Ay na, mabainak gamin ken ni Jeff. Di katimot kakabsat na ay na. Nagrigad na nga pagkidawan. Apinang saan ka di nga inikang kay di naudi nga bulan? Nakunayo nga adabayadan yung nga utang nyo. Shhh! Saan ka nga makatagari anak ko? Saan nga amo da Jeff? Kanda kiti kakabsat na nga da utang ko. Sikalat nang ibagaak. Ape kami nga da utang yun nanang. Kan ti amok no pinagbayad yun di inted ko idi naudi nga bulan. Idi inik kang kayo. Ay na, bayadak to ka di anak ko. Imbayad ko nga agpaisong nakurang pay. Ape kami nga nakautang kayo ti kasi nanang. Mabaling ko makat saan ko lahat nga ibagbagan. Adda utang ko anak ko. Nga saan nga amo
da Jeff ken dagiti kakabsat na. Ah, alan kalaeng ti amok na pagkidawak ti tulungan. Almira anak ko. Ken saan mo ko mga ibagbaga ken ni Jeff, sigurado nga ungtan na. Ngem ibagayo ko makanyak nanang. Tapno ad-adda nga matulungan kayo no amok no anya ti nakut-utangan niyo. Eh, kwa basta anak ko, saan ko makagkaguran o saan ko nga maibaga no anya dayta nga nakautangak. Basta saan mo nga ibagbaga. Pangaasim ko maanak ko. Jakon amon, ti aramiday, awan ti amok nga sabalin nga pagdisikitarak. Sige, sige nanang. Um, ilipas ko lang or timangan. Alaman nga rod anak ko. Tainakton bayadan, di nga utang ko. Ah, oh, kumusta mati aldaw mo, babe? Ah, okay lang, babe. Oh, medyo nabanugak ta nag-field kami tay. Nagpudot pa iti tiyempo. Uwen nga ron. Kasi saan ka di nga mapudutan ditoy? Saan mo? Tapres ko mati angin. Sa bagay. Kumusta mo't? Kumusta kayo mo't kinanang diti balay? Di kiti kakapsat ko, saan da mo lang nga, mangmangtit problema kin ka. Di kiti kakapsat mo, saan mo manumod lang nga, agrarana kami. Ninanang mo, api ninanang, kaskas di mo't latang, iso ti, agtrabaho ti amin. Ay na ninanang ay, dandani ka naganak. O manulabulan na naganak kanton, iso nga, ilibas-libas mo latan ti ag-exercise. Dahil tama ti raramida. Ure no adak dito silid. Ag-exercise saklatan tapno di makita ni nanang. Ay na ni nanang nga talaga. Gaputi panangipatig na king ka, panangibilang na king ka, nakaslabukod na nga anak, nga babae. Di nakakayat nga glingit. Di nakakayat nga mabannog. Kung kasta siguro ati panangipatig na, iti sikog mo, ti agbalin nga apu ko na, ti agbalin nga anak ta. Ala, bebem latan ni nanangan. Gasta nga talaga ni nanang, gaputan napatig kaking kuana. One babe. Gumatak man, nana. Ay, anya dahil dyan, anak ko. Anya tigatangam. Um, gumatak man ti shampoo ken conditioner ken dati sabon nga perla. Ay, mabit lang ang anak ko. Ay, dakkel magayam di tiyan mon. Sikat dati manugang ni Betchay. Wen nana. Ay, asawa ni Jeff. Wen nana. Ay, napintas mamagayam. Ay, ti asawa ni Jeff. Thank you. Kaano mo ti panagalak mo nga raw, basang? Into no may abulanin. Nakura nga 2 bulan pa. Next month ton, nana. Ay, di la mamin ano aya. Bagmat no saan nga sakit ti ulom ti nakay kamangam. Saan mat? Kinagpaisuan na nasingpat ni nanang Betchay kanyak. Nana. Wala nasingpat king ka. Wano baka si kamot ti pagdawdawatan na kada ti pagsugsugal na. Ha? Ay,
Saan nga makadawat ka dagiti anak dan ket? Kanayong malata nga, madamag ko nga mapan makitungtong it. Yan nagpigsa nga agtay at wedding manan. Anya? Si kalakid di ti pagdawdawatan na. Ay, anya ti kayo asawan na. Ay di mo ammo. Saan nga nga siga ti pagdawdawatan at kwartana? Ha? Apay ka di, nana? Pag agsugsugan ni Nanang Betchay? Ay kawa na. Insarding na idi ata sa andang ikanan, idi na duktalan dagiti anak na. Ang adamot man mangmang san ata. Madamag ko kanayon man nga mapan makitungtung it. Kung nagpipigsa, nagdadakkel ka no, taya na wedding. Huh? Kwa. Ay, dati tibayad ko kaya nana. Iwan, anak ko. Ne, iuray mo ti supling. Dito iti supling, anak ko. Agyam, anak nana. Anya? Agsugsugal? Ni Nanang Betchay? Huh? Diyak man yung paggarot nga. At dagayang bisyo ni Nanang. Kung naktupay nga adda ka dito'y anak ko. Ay, da kayo gayam Nanang. Nagpapaangin ka kadilaan. Kasla adayo mo tinakaiturungan ti imatang mo. Ha? Adda ka di pan panunutim anak ko. Ay, awan mo't Nanang. Malagip ko. Malagip ko ti petsa ita. Ha? Kastoy kat nga agpaw-pawit ni Nanang mo. Nang? Nagpawit ka din. Iabalayan. Wen Nanang. Napan ko inala itay. Napialang makatulong para iti busbusin minto iti ospital into naganaka. Aya. Uray ta mabayag mo't pay at dapat makabulan nga nasorok saan ka di. Anya ti kayo asawan Nanang. Ang kidawak kumamanan king ka. Anak ko, pangaasim ko ma. Ay na, adun tinapanak nagkidawan ti tulong ng pasig mo't nga awan ti maitulong dan. Anya ka di nga klase tulong day Nanang. Saan mo ko mga ibagbagan kada Jeff kanda ti kakabsat na. Adda ka di manan utang yung bayadan nyo, Nanang? Ay, uwan anak ko. Api nga di yung pinabayadan amin? Saan pa eh? Kan adda ko manasken nga gatanga. Agas ko ata. Baketak butan. Adda mo dekati kasapulak ka agasan. Mabainak namin nga agkidaw kada Jeff. Nagrigat ba't nga pagkidawan dagiti kakabsat na. Mabainak ken Jeff gaputa amok nga. Saanin nga rumbeng agkidawak ken kuana taadda mo ten bukod na nga pamilya. Maawatan mo't ni Jeff Nanang no ibagayo nga nasayaat nga uri no adda akon nga asawa na ken addan to anak mi. Mabali na kilatamon nga tulungan. Ay, nasaan anak ko? Saan mo nga ibagbagalatan? Mabainak unay ken ni Jeff. Imbagking ka. Taadamot ipaw-pawit ni Nanang mo. Tulungan na kadla kumaanak ko. Nang, agpudno kay man kanya. Adda ka di talaga utang nga baybayadan nyo. Ha? When ada sa bali nga pangaramatan nyo, iti kwartang ititid ko kada kayo. Anya nga sa bali, awan anak ko.
Pagbaybayan ko ti utang ko nga saan nga ammo da Jeff ken ligiti kakabsat na. Mabae na kami katakwada. Ken jak kayat nga isupay nga panpanunutin da nga adda utang ko nga nas kinabayadan. Isu nga anak ko pang nga asip ko ma. Uray ta into no pala ang umay abulan pa naganak mo. No lakid di danto ti no danto lakid di madiskitarak bayadak to anak ko sukatak tumulaan. Kwa nanang mm, ikang kay ita ngem jak maikari nga maikang kay no maminsanan. Apaman nga makaanakak. Ipang pangrunak ton ti agbalin nga anak mi. Gani Jeff, ti agbalin nga apo ko yo. Uwan anak ko, uwan. Awan ti danag anak ko, maawatak. Italaeng, sige. Makaibagbagain na kini Jeff. Dayta nga aramiden ni Nanang Betsay kanya kasin. Nga ididamo kat maapresyar ko mariknak ti panangipatig na kanyak, panang taripato na kanyak, akas manugang na, mariknak ti panangibilang na kanyak, akas bukod na nga anak. Nga may dirinugyan na kon nga dawatan iti kwarta. Nagbaliw namin pinsan dayta nga pamatik. Nga no idi ket patsek nga napudno ti panangipatig kanyak ti biyanan ko. Ngimitan ket kasla gundawayan na. Kasla ipakpakita na lat kinasayaat na gaputaad na kasapulan na kanya. Ngemi bagak ken kuana, sige, maudi nga gundaway. Ang iminton makanakak nanang, saan kanton nga maikan? Uwen ko na naman. Saan ko lat nga rudan ngayong bagbaga iti asawak, dahit nga banag kasin ta jak kayat nga maadaan ti mancha ti relasyon da nga agina, jak mo't kayat nga maluksaw ti biyanan ko kanyak, no bilang laeng ta ibagak dahit nga sikreto na kani Jeff, nga sigurado nga maamuan mo't dagiti duwapeng anak na. Tapno awan ti riri, awan ti gulo, kasinyong nagulime ka. Tapat check nga isot kasasayatan nga aramidek tapno nagtalinaed ti kinaurnos ti relasyon mi iti asawak ken ti katuganga. Ti makadakes kasin nagpasngayak lang roden. Tunggal namnamaen ni Nanang Betchay nga adamanen kwartak manipod iti inak nga adda di abroad. Ipasimple na latamot ti agkid daw. Ala na anak ko, naibagak ken kaidin nga maudin kan saan kanton nga pagkidkid dawan apaman nga makaanak ka karumwarton ti apo ka. Ang imay na tikat kaadong nga paggastuhan ken nahirubo ak manen. Nakautang ak ket nahingsingsiren da kon anak ko. Abi ngamin nga di kayo agkid daw kini Jeff, ken di kiti duwape nga anak yun nanang. Saan? Saan latan? Diyak kayat nga adda sa bali nga. Diyak kayat nga adda sa bali nga panpanunutin da. Supay nga. Kitsak nga rod nanang. Ha? Anya? Siyak nga rod. Siyak mo ti pagpanpanunutin nyo, iti uray lang, kaday tangal aramidin nyo. Ha? Unay ka mo tin anak ko. Day talang nga banag, di ka lang mo tin mapatgan. No arigam. Siyak tinang tartaripato king ka, edi masikog ka. Siyak tinang serserbi king ka anak ko, tandaan. Unang nang, saan ko mat nakinid daw kada kayo? Nga amin ka taramidin nyo.
Anya, di ka lang mutin di ka lang mutin, ay na anak ko, no amok la akas tao, kas laawal lagay, am ti anyaman na king kadagiti nga saksakripisyo, idi masikog ka. Ha? Saan man nga kasati kay ko asawin nanang? Ay, Diyos ko, ure kasanot kinasaya at mo, ure na saya at dagiti pagpakitam. Ay, no di damot lagaya, maapresyar. Sa, saan ko ba't ngayong baga nga, saan ko maapresyar, nanang? Maapresyar ko ti sakripisyo yo, hindi masikugag. Ang, kasla ka dahil tararamidin nyo, kasla pa nagriknak, sing-sing rin dakon, kadagiti nararamid yo. At saan? Saan nagnagururay kan magnamnama iti sukat ti sakripisyo ideng. Nula ko maawan ti utang nga may bayadak saan nagkagkidaw king ka. Unay mo na basit la abanag di mo la mapatganan. Kat imagakmat kada kayo, masidig kayo kadagita anak yung nanang. Ni Jeff, maawatan na kayo matkat no ilawlawag yung anasayaat. Kini bagayo ken kwa na ipudnuyo, no anya nga talaga ti pangaramatan nyo ti kwarta. Ay, nasaanan. No di na kita tulungan bebe amlatan. Saanan. Anya, kasta siyak pa hindi nagbaling nga dakas. Kasta siyak pa hindi nagbaling nga imot. Unimot. Saan lang anam na minsan nga daras kasinyong, saan lang anam na mindua nga daras nga pinalutpot ko ti biyanan ko, no pudno ti naidanon kanyak nga imbes nga utang ti pangaramatan na ti kwarta nga itited ko kat pagsugsugal na laeng gayam. Angem tunggal damagek, tunggal palutputek, ilibak namat. Saan kan nga pudno nga makisugsugal. Makiayam ka numan, angem awan ti kwarta-kwarta na. Numat ti panagtaya, ti weteng, saan na kano nga bagi, adala kano dati nangibaon ken kuana. Panunutek ka sinyong nasirib ti nakaikamangak, nasirib ti biyanan ko, nasirib ko tanapeklan naglaing nga agulbud, naglaing nga gilimed. Iso nga ingkeddeng ko, nga ipudno ko ni ti asawak. Ipudno ko ni ti asawak, dito nga kasasaad ko. Ipudno ko ni Jeff, nga ninanang na. Ket daw-dawatan nak iti kwarta. Tapno laeng ada pagbayad na kano iti utang atap ko ket pagsugsugal na laeng. Angem tunggal kasarita kon ti asawak. Anya ti bagam nga nasken nga pagsaritaan ta. Anya ti bagbangam tatay nga itay timawag kay ti cellphone. Babe, ha? Nga kunam, ngayon sumangpetak, ada pagsaritaan ta, kat aday pudnom kanyak. Anya ka di day ta. Ay, awan, bebe am lata day jayin, lipatim lata timbaga kon. Ha? Anya nga lipatin? Anya ka, sigurado laki di nga napatigday nga banag. Ta tinawagan nak pa iti addak di opisina. Saan mat unang nga napatig? Tiki nagpaiswan na, tinawagan ka, mamiss ka laeng, babe. Mamiss uno. Alibagam nga minin may papanitan niya. May papan ni baby? Uwenoan niya. Ha? Awan. Api nga di mo maibaga. Bebe, amlatan ko namiss ka lang, iso nga tinawagan ka. Anya nga orti bagam nga, naskin nga pagsaritaan ta. Kwa,
Pagsalitaan ta ko man no, tuno ag birthday ni baby. Pag birthday yan na, maigadan to ka din ti bunyag. Nasurok, nasurok 2 bulan pala ni baby. Pagsalitaan tan ti birthday na. Kitwe na, man ano ko ma. Oh, sigurado ka nga iso ti pagsalitaan ta? Wen, iso la ko magdamagak. Awang ka di sa bali. Baka mo't no, day limlimid mo kanya. Siyak, awan babe, awan. Okay. Nasapa pa yung pagsalitaan ta na birthday ni baby. Si kamot babe. Sa bagay, naamiris ko mo data. Ala ka ron, agidatan, tama turog tan. Nagsanudak kasi nyong iti panangipudnok ko man iti asawak, ti pudno nga mapaspasamak, iti nagbaitan mi, iti biyanan ko, kininanang na. Ta sigurado lakid di, nga maukag ti amin, kat maduktalan na, nga origayam, iti masikugak pa'y laeng, ket inlimlimid kon, nga dawdawatan nak, wenno, ikikak iti kwarta, ti biyanan ko. Baka mo't no da kami nga agasawa ti agapa wenno maapektaran kasi nyong no ipudnok deta nga palimod. Angem saan mo't ngagtal na ti riknak no. Inaldaw ti nga aglabas ti aldaw nga amok nga ada ilimlimid ko iti asawa. Tunggal aglabas ti aldaw nga agkita kami iti biyanan ko. Kasla may ilangak mo tan. Ano na duma pa nagriknak kat kahit kung aliklikan amangan no anytime kat agkid daw man ti kwartan. Saan mat kid di nga bibibiyangan ti asawak deta mo ti pangayatak launay king kuana tano agpawit ni nanang ko. Saan na nga bibiyangan makaamuwa ka mangidulin, manghamuwa ka mangbusbus. Ited na mo't kanyak lata ti buong nga sweldo na. Kat siyak latamo ti makamo nga mangted iti allowance na. Ngem makonsensya akon kasin nga aglimlimid iti asawa. Rumbeng ka di nga ipudnokon ken kuana uri na amok nga pakadadaelan ti ornos ti relasyon ti pamilyami iti nagbaitan mi iti katugangak nga posible met nga maapektaran ti relasyon mi iti asawak ta maamuan na nga sigurado nga nabayagin nga naglimlimid akin kuana. Wenno pagtali na edek kadilat ta nga limed ti amin ure no ammok nga saan to nga natalged ti riknak kasin nyong. No da kayo ti adda ti sitwasyon ko anya ka ti aramiden nyo. Dahito launay ti mangburburibor ti panunot ken riknak iso nga nagkamangak iti programam kasin tabareng no makakidawak kada kayo iti balakad. Dahil di nga rod, di ba kabuklan ti surat ko, kat sabi ko magat na kay batit adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak na dimngeg ken nagbuya. Agyaman naklaunay ken kakasin, ti anos ken laing mga nangornos, ken nang tedbiyag na ti nga pakasaritaak. More power to your program and God bless everyone. Tuy agparikot unay nga pagaya mo, Almira, iti Ilocos Norte.